Las mangihu ma sude tu boru, bere, ibebere. Boru, bere, ibebere Lumban Gaol. Boru, bere, ibebere dongan nanggu. Boru, bere, ibebere dongan sibolon. Dohot boru dongan sapadan. Marlapis, marlapis, marlapis. Marlapis hita. Marlapis. Jadi, asa hupasada ate. Di hita pinompar ni ompunta si Raja Lumban Gaol. Hita pinompar ni ompunta nga dison nuaeng, mulai ma haha nuaeng Tompa Siriaon, Sianggasana, dohot Raja Nabolon. Nga dison muse pinompar ni ompunta na marhahamaranggi Toga Marbun, Lumban Batu, Banjar, Lumban Gaol nga dison, sahat tu Toga Sipoholon, dison ma hita. Las songon i ma sauduron do hita, dohot boru, bere, ibeberenami, boru Lumban Gaol, boru Marbun, boru Toga Sipoholon. Nga dison hamu angka amangboru kan? Dos rohanta marbindubindu, ingkon sude do hita mandok hata annon. Nga ingkon hupatubona jo parjolo on. Annon tambori hamu. Marhata ma hita hahaanggi di hamuna bona ni suhut. Pertama, buatonku do sejarah ni amanguda on. Jala hupabilangbilang piga nai be pahanku angka na matua. Amanguda mantan kampung ma na parjolo on. Alai ro pe ilunta on saluhutna pahothon jamita ma on. Na gabe songon amanguda on.